Bai daw i, sara den. Hkum shaga lu daw grai kabu sai. Ndai shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn sai nga. Ya, ndai gaw anhte a sara kaba Manam Hpang rai nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu mana maga ahkyak ai, ndai Kachin Dictionary, anhte a moi de gaw anhte sara kaba Doctor Ola Hansen ja galaw wa ai ngu yang, ya, sara kaba ni a lahpa bai galai nna, ya, anhte a sara Manam Hpang hte ndai zawn rai Singkapu du nga lapran gaw hkrum shaga lu hku re ngu ndai ya naw hpang jahtum hku ai dictionary, Myanmar Kachin English Abhidan ngu ai ndai rai nga li ai ngu ya, anhte sara shawng nnan chyeju de, sara hku na shachyen shaga hte i nga sara hte, mak tsun dan ya rit ngu. Ngai gaw Marang kasha re, mying gaw Sara Manam Hpang. Man ya nga ai sara gaw, shawng de gaw Munyin nga ai nga. Ya gaw Myitkyina du kahtawng, hkawm nga re. Munyin sara kun dinghku lum tam sha. Oh, re, ngai ya ngai gaw, ndai ni kum kai gaw, saga nem ja rai nga, htaw sha re. Kasha gaw kru lu ai, lasha hkawng, numsha mali. Kashu gaw jahku re gaw nga, kashu jahku, kashu mashi, lahkawng lu ai. Rai sa, rai sa, rai sa i sha, rang gaw anhte ya sara hpe chyeju hte naw tsun dan da ya rit ngu ya ndai dictionary, Kachin dictionary hpe gara hku myit sawn nna, sara gara hku galaw hkap wa ai. Ning re ai nga ai. Ma ngai, ya kaw laika i lachyum ni, Jinghpaw hku, Myen hku, English hku lachyum hpe gaw ngai moi jawng lung ai kaw na, i jawng ma pra kaw na, loi loi mahkawn ai. Tem ngai Mandalay dak su du ai. 1995 ya Mandalay dak su du rai, dai gaw ndai hkang ni wa e, shanhte na English hkang dictionary mu ai yaw. Dai yang ngai gaw ga, ya anhte Jinghpaw ni gaw, ndai sara kaba Hanson law da ai. Jinghpaw English, English Jinghpaw hpe n nga ai. Rai na ngai gaw dai hpe ja la, mahkawng mahkawng kai na ni hta ngai, 1907, 69 da jawng yu sai gaw. Mandalay dak su kaw na jawng ngut, rai na 70 ning January hta bungli shang ai, jawng sara. Jawng sara bungli shang, mu gau ga la i. Shing rai ngai chyu nga num re n la rim jaw ngai gaw dai rau jang dai, chyu galaw hku rai nga shani shana i. Shana dai galaw rai na sagawn ai, research galaw de i. Ngai n chye ni mu chye, du sadang na hkan san rai. Ai, na Myitkyina na hpaji ninghkring ai, dai komiti hpe ngai hpaw, komiti hpaw, dai gaw hkra ma wa, hpaji du, gaw lu lu ni lawm ai i, Tara Kasa, Nang Zing La ni malawm rai, dai gaw ram ram salang kaba nga, dai ni hpe mung, ngai shaga na san, shau shau, jau jau gaw na, dai hpe ngai n chye gale hpe, dai hpe i jaw da ai. Jaw da rai na, gade ai shani bai hkrum ga, ngu na, Myitkyina Youth Center kaw galaw rai nga, galaw rai na, rai gaw dai hkum mahkawng da rai gaw, 1977 ning hta gaw, jawm sat poi le i, hkalum ntsa hkring e jawm sat poi. Dai rawng hte mara, ngai gaw mu gawng a bungli daw na, du wa, lukbawm e ni le. Ai yang shi du wa lukbawm mung shi gaw ndai, dai jawm sat gaw ma ma galaw na grai sharawng taw. Ai sha ngai dictionary shing re nga ai, ngu jang she, ai shi dip ya hku rai nga. Dai gaw jawm sat e, 1977 jawm sat gaw, ndai, dai hpe gaw, English Jinghpaw Myen. English Jinghpaw Myen. Nnan yang ngai gaw English Jinghpaw sha galaw mayu ai. Tem nang gaw gaw, nang Myen mung ba ngu nga majaw le i, Myen mat bang yang, grai kyu nga hku rai nga. Nnan ni gaw i, anhte myit hta, amyu manga tim ya hpang gaw i, ndai Myen ma masum chye mat wa le i, English hpe Jinghpaw hku Myen hku chye mat rai majaw, ma langai, English Jinghpaw Myen Dictionary, dai hpe, 1977 hta anhte lu dik shaw i, shing rai nga. 77 ning hta i. 77 hta, ma langai. Oh, jaw poi, jaw masat. Jaw masat gaw, la, dai gaw, wa shara, shing rai, shara. Dai hpang gaw ngai jawng sara galaw rai, dai hku rai i, dai hku na shakut yang hte, dai gaw first edition de i. Maren she hpang ni, ndai, ngai bai, ndai hka, Myitkyina bai wa nga, oh, Myitkyina wa n nga na, oh, dai hpang gaw anhte ngai jawng sara galaw de hte, ndai kaga laika hpe ma ga, လက်တွေ့ကချင်စကားပြောနည်း ngu ai i, dai gaw 1980 ning hta galaw ai, dai na Myanmar Kachin ဝေါရပဒေသာ ngu 80 ning hta galaw ai, bai dip shaga le i, bai na, Myanmar Kachin ဝေါရပဒေ ဝေါရမီနာ ပုံစံဇယား Wa na Kadita ngu hpe 80 ning, 1980 ning ya, masum, dai lu shapraw de, dai jawng sara galaw de. Shing rai, rai ndai bai. Ngai gaw, 1900 gaw, 83 ning hta gaw, jawng sara kaw na hkring sai. Hkring na, awa, n hkam kaja ai, dai hkun ai i, invalid pension la ndai, ngai gaw dai hkun nga ai. America hte gyitdawn jahkawng sa ai. America gyitdawn jahkawng sa ai. Ai, ndai, Chyum laika garan ai, Myitkyina gaw anhte, dai gaw ngai gyitdawn gaw ngai gaw amu madu re hku rai nga. Dai na, ndai chyum laika grai lu shara ai i. Nye mung gaw mali sha nga, kyem mali sha nga, Yangon, Pating, Mandalay, Myitkyina sha nga. Dai wa ni Myitkyina gaw, mana maga, ndai outstanding byin ai hku ram ram, lai mi lak lai hku rai nga. Dai na, ngai direct bai ni me shaga ai. Gyitdawn sa na du sa, sa rang ya dai, gyitdawn la wa mungkan jawt sai ngu dai gaw, 1983 na, dai gaw ra typescript le i, dai hkun ya, dai hkun shapraw ai. Dai hpe ram ram ra ma ai. Hkawng lang mi gaw lu shapraw hku rai nga ai. Dai hpang hte, dai America sa rai ngai dictionary amyu myu la wa rai gaw, 1984 hta gaw Dictionary of New English ngu ai. Dai gaw English Jinghpaw. Dai shapraw sai. Dai mung ram ram akyu nga ai. Dai hpang hte bai, ndai Jinghpaw ma ni matu akyu nga u ga ngu English ga shaga i. Let's Speak English ngu pocket langai hpe gaw, 99 ning hta lu shapraw ai. Ya dai hpe bai, ndai second edition wa, ka da wa ai, shapraw ga ngu wa, wora manang ni wa, shapraw ai na ngan bai bai da wa lu mi, nawn na gaw ya. Ngut sai, ngut na ya. Laning mi du wa hku rai nga, pra ni, dip ya na nga de na loi mi dai kaw na gaw ya, gade shang pru nan hten dai nga ai. Aren she, ndai, 1991 hta gaw, Kachin English Pocket Dictionary ngu shapraw ai. Dai wora Hanson hpe base galaw de i. Jinghpaw hpe English hku pocket de ya hkya hkya de i. Dai hpe, Kachin English Pocket Dictionary shapraw ai, 91 hta gaw. Dai kaw na, wora mi na English Kachin Myanmar Dictionary i, jawm sa kaw shapraw ai, pocket hku bai shapraw ai. Ni na kaba hku lu, ni na ndai size na, ni na ndai size kaba ai. Jawm sa kaw shapraw kaba ai. Dai hpe pocket size hku bai. Shing rai ning rai i ngang she ndai hku rai nga ai. Ngai dai hku tsim rai nga yang she, lani na mi htu, asuya, jang lu asuya na, ngai ma dai hpe. Lung wa rit, laika de na lung wa. Na dictionary pocket hku galaw u, nga de i. Ngai jang, hka. Gara hku kun n chye law, ngu jang, Yangon gaw sa, Yangon sa yung jang, lang dat dai hpe wora, dai microprint hku mai kun n mai ai da, computer kayat ra ai, nga sa wa, dai bai wa shana ai. Shanhte kaw na i, dai dip ya ma ai. Pocket size sing ring nga ai. Dai bai gaw, 2000 ning hta pocket size hku galaw ai. Bai na, dai hpang hte, 2012 ning hta ra dai bai gaw, English Kachin Myanmar pocket bai bai dai gaw, mai i, third edition lu sa, third edition. 12 ning hta third edition lu galaw sa. Shing re, wora gaw, 200 ning hta rai nga dai wora ni, i, lai hkuna galaw ya, pocket galaw ya. Dai hpe pocket bai bai update galaw gaw, 2012 ning hta lu galaw hku re. Shing rai galaw nga de mung ngai wora, gaw ndai dictionary line re majaw i yawng, dum dum ka le na mana i shi le, ka hkan na ri le, ka hkan na journal magazine, chyum laika hkan na yawng hpe i dai hku na, sakawn sakawn ka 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 rang she, ya anhte. Ya, Kachin English Myanmar ngu mung, ja ka ja ngu sai. Tim rai rai. Ya, ngai December hkan, ndai December hkan na dip na. Hkan na kalang na hkawng shapraw. Kachin Myanmar. Ya, ya na wa sa, Kachin English Myanmar. Oh, Kachin English Myanmar. Jinghpaw hpe English hku, bai da Myen hku bai. Ya, ja, bai ka ja ngu sai. Ya, December hkan dip na. Shing rai na. Shing rai nga she ndai i, ya, ndai dictionary, ndai wa n bai i, hpa majaw i nga yang, ya anhte Jinghpaw mungkan hta wa Myen ga chyu ga wa le i, anhte hkawhkwa hpra ni du hkra, tara hkaw yang Myen ga, Jinghpaw ga hku n lu gale, masa nga, dai majaw, ndai gaw re ahkyak a ngun de, Myen hpe madung da, Myen, Jinghpaw, English i, dai hpe hpun bai anhte galaw pru wa, ndai gaw, 2000 maning nga December hta shapraw ai. Dai latest rai nga. Ya, dai ning December hkan gaw, English Kachin, oh, no, Kachin English, Kachin English. Dai hpe mung, ngut daram na sai. Ya, ngai final touch le i, dai hpe, shing de. Law.